Provincial Engineering Office adan ti song batda iti mabakbakbak kalsada iti nagbed nga Tibata ken San Nicolas. Marigipyo mga idol detay may reklamo iti mismo a boundary Tibata ken San Nicolas. At man ti Damag Luka. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Sinungbatan ti Provincial Engineering Office kang runaan na ken Engineer Josephine Corpus iti PEO Maintenance Department ti nagbalin nga isyu iti kalsada ang may reklamo ang nagbedngan iti Batak ken San Nicolas. Kuna ti engineer anay padanon dayto nga isyu kadakwada ngem narigat ti mang monitor gapu ti rason akurang dati tao ang mangkita imbatad na a kinasarita dadagiti kontraktor nga dati babaenda tapno dikas dagat saan da pagpagnaan dagiti kalsada nga addan iti perdina. Actually na pa in-inspect iti President Engineer Sir Tatan. Kita nga di po masungad nga portion so tayo kakaruan na. So tayo ipropose nila ang ano kasi pagaringan agan to tulong ang dapat ti national so tayo pangipon papunduan ni. Ngayon iti immediate nga action tayo lang katang ipropose ni. Dati pa nakikat ti Jay nakaroon nga portion na kami pa lang ti grader. Mainaig iti daytoy ket kinuna ti engineer nga iuray dalayan di pondo amang plastar iti dayta kalsada kabayatan na ket mang namnama dagiti motorista ang masimpangan sigida daytoy gapot ang posible ang maperdi ti luganda. Hindi kaya ti kakaroon na sir. Mga kopay lang. 3 months siguro. Dandani ka madi makapagnan. Inal daw kayo nga magbanggat sir sa epekto na kanya dati sir. Kaya marigatan kami sir ta baka maperdi pa dati lugam min no makata kay tama ka dagita dadakil nga ba to.